So dito guys, sumali nga pala ako sa team recruit at nagpanggap nga pala ako na di marunong mag-fanny, pero tignan natin mga reaction nila. Mabanin natin pre, tignan mabanin natin pre, second inuna pre. Putik na yan. Kalaban, apat na tank. Lugagi ba't si skill inuna ng pani? Lala pre, no? Tignan mo puro ano pa natin kalaban, no? Lala, Ano yan? Ikot ka dyan? yan. Mag-i-spam cable ka sa kan. Hindi namin tatanete yung ano eh. Ano yan? Gagi, nawala yung buff. Ayun o. Wala tayo, tignan mo pre, sobrang palo. First game pa lang kaya ganinuna. Lala, men. Cable niya pa dito matama. Sayang skin, sayang. Alam na this pre, alam na this. Sayang. Dito tank pre, dito tank. Yan o. Wala kang tama, men. Yan. Ang laka, dito matama, ano yan? What? Putin mo pa niya, ayusin mo. Oh, pati o. Ubusin mo yung pani o. Sarap mag-cable dyan o. Di tumatama yung cable, lala. Pre, tignan mo. Ganda ng skin, low device yata to. Pero simulan na natin, music please. Ganito ka sa among core. Lala. La, yun na. Lala. Grabe o. Lala. Uy, pre. La, nabuhay pa yun. Nabuhay pa yung yawa. Wala o. Sambay. Wait mo ko dyan, pre. Grabe o. Palo magpani, gagi. Malumag pre. Yan, pre, oh. Yang Pag ba yung ba palang yun? pre yan. Uy, gago, pre. Grabe. Pati din marunong, pre. Marunong. Yan ka na, Ah, pre. yun na yung pani o. Oo, champa lang yung kanina eh. Uy, puka. Palumi. Grabe. Nice one. Tayo, pre. Uy, puta. Grabe yung palong-palo. Palo. Wala pre, mas palo to kasi kay Shinra. Mas palo yata yan, pre. Palong-palo yung pani, pre. Palong-palo. Wait, pre. Set ako dito, pre, ah. Puta, patay. Palmit. Palang, Panis. pre. Grabe, panis. Pre ayan na. Pre, takbo dito, pre. Grabe. Uy, pani, dito pani oh. Pre, watch. Isisit ko to, pre. Ito, men, pado. Ito, men, oh. Grabe oh. Ito, men. Galing. Puta. Grabe, palo. Grabe yung niya, palong-palo. Ngayon na yung pani, pre. Bagag. Tayo dito, pre. Gagamba. O ano yan, parang naka-auto-clicker yung pani ah. Ano yan? Set ko na rin dito, pre. Palong-palo yung pani natin, pre. Grabe oh, ubusin yung pani oh. Minyak. Abulin kita, men. Uy, pan. Grabe oh, parang palo. Grabe, patay yung Granger. Ala, yun lang. Busakin yan. Uy, gago. Ala, Binalik-balikan, pre. lupit. Binalik-balikan. Pero di siya binalikan. Ouch. Puta, Ayun na siya. Grabe. Paka ko ito naman. Paka. Gagi na wala na eh. Nabuhay.